ronfle sec. Très sec. 4 h du mat. J'arrive pas à m'endormir. Alors je suis obligé de filmer ça. Et ça me rend fou. Ça me rend dingue. Qu'est-ce que tu veux dormir avec ça? Je vais pas encore écouter de la techno, tu sais. Je vais encore m'endormir avec ça. Ou un petit rail. Un petit rail. Ouais. Bonne nuit, Natik. Bonne nuit. Ciao, ciao. Un petit mot de la fin peut-être? Superbe l'ami. Allez, ciao, ciao.